Tokma barmasa salbaro khalai bolai englai mani salbaida. Omo haino koktomao kasai phekya kilarayo kami Bidhya Rani Jamatia Bwsa Khorok nei Bwsa Charan Molsom Twibaglai kami Ompitisen parani Himali Kalai Sikili Khari thanglaikhya Himali Kalai jela bwsamaknini Bwsa hwnei situtui jelabai khari thanglaijak tabuk Bwsa Khorokni Bwsano phaidi hwnei Bwsa Khorokni no kaplaijak tabuk hakeno choyawi nai tongdi didi riput nokbar Tawni bagay chana dina na. Ani Bwsai Dharam Molsom Himali Kalai be Khar thanglai la ha 20 tarik de 20 tarik Yang Khar kita Bwsai. Sia Khorok. phun khosawi baire thanghai sau Ini gua mungkin buat mana? Himali Kalai tui duni ampini Untuk apa? tuition kami Lagi dengan Chinese aja apa baik soalnya mana? sija waisa siwoi ulai ta ke khat thang pila haye Oh, ada ini kalau orang khosawi saja khat thanghai sau kita mana tamu kayaknya macam tamu lain. anglai Bwsa rok nangba Bwsa rok palai nangnai ba Bwsa kanai tongani Rani, para itu bro. Para. tibak lai Himali Kalai ba damani le siklana na namali ade bani Bwsa ganang se tu sale bole bonala ke matong pilang bole te chala mali ade tma bani Bwsa ganang se tu le bole bono hai le rangsa ni bangle rang tu le baire khari mathang ro phi baire khalani salai udipura de bara bang chele sia aba khar thanglai jak je nok nai rok bono rowoi go to muni para je nok nai ro rowoi toi phebe di luko bichar ro ni hi angbo sokchok bo songjak je nok nai rok bono bisa mo ba di nyo rowoi to ba gira di phone number ni kene salani kene 8787 704108 Ingke boro uburi ni nongke malia sim salai pajak. Ini orang beri ini foto datang. Tonggo. Kata dai. Mana nama beri ini?